Hello. Kimu lo i zo sawt ta ei, lawm le ngualte. Tuni in ah na dam kim tek uh hiam ci-in ah ka khut taklam tawh kong len masa hi. Haksatna tampi om mah ta se leh ni khat khit ni khat hong kalsuanpih toto in, amah hoihna tawh hong tuam in, tuni in ah i bangin ah hun hoih hun nuam hong ngahsak tua Topa in minthanna ngah masa ta hen. Nungah i ngen mah bangin ah tuni in pen Topa i hong hotkhiatna cih tawh tha lakhawm ding hi in ah, a eng tua ka ngen mah, tua i ngen ma in ah tuni pen nisuh nipi i cihcih mah bangin ah Jesu in ah ngualzo taka lano tung a tuanna, a tuan ni hi mawk ahih ciang, tua tawh kisai tawmcik ngen nuam masa ing. Tua pen Late sung en pak ni, tua tawh kisai in Late nambat 118, tang 26na hi in ah ka sim nop pen, a zong 24 panin ah sim nuam ing. Hih ni pen Topa hong piak ni hi a, eite lungdamin i kipak ding, i kipak ding hi. Topa aw, kote hong hon in, hong thum ung. Topa aw, kong thum hi, daupaina hong pia in. Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Topa inn panin nang kong phat uh hi. Tuni in ah Jesu ngualzo taka lano tung tuanga a om ding pen kumpipa David in na ngenkhol hi. Tua mah bangin ah amah ngenkholhna tawh kizui in zong Jesu pen ngualzo takin lano tung hong tuang takpi hi. Mate a lian 21 neu 9 panin ah en leng kimu thei a, Marku 11, Luka 13 cihte ah Jesu ngualzo taka lano tung a tuanna kimu thei hi. Tuni in ah a ngualzo Jesu. Jesu ngualzawhna in nang le na innkuan sungah hong tung ngiat ding hi. Tua laitakin mang bangin om kha na hiam? Na ngaihsutnate kipelh in lamet bei na om kha hiam? Tuni in ah a ngualzo Jesu nang tawh omkhawm zo hi. Jesu ngualzawhna in nang le na innkuan sungah hong tung ding hi. Na nuntakna na masuan ah Jesu ngualzawhna hong tung ding hi. Bang hang hiam cih leh tuni pen i lungdam ding ni hi. Topa hong piak i ni pha ahih manin ah tuni in ah nang le kei i lungdam mahmah ding ni hi. Ding ciang i ngen ding Pasian kammalte zong eite in ah tha i lak mahmah nading Lai Siangtho hong hi ding hi. Tua hi ciang na nuntakna sungah Topa in ah amah hong hopihna kammal a suah ngiat nadingin nang le nang in zong deihtak tangthu na ngen in. Tuni in ah nisuh nipi ni in ah Jesu ngualzo taka Jerusalem khuasung a lut ni in ah nang in zong na omna panin ah, aw, kei zong Jesu tawh a ngualzo pa, a ngualzo nu hi. Ko innkuan zong Jesu tawh a ngualzo khawm hi ung ci-in ah na omna ciat ah tha na la in. Nidang bang hi leh, nidang bangin kikhawm ziahziah thei hi leng tuni in ah i omna i biakinn tekah Jesu ngualzawhna thute a kingenngen ding ni na hi hi. Ahi zong i kikhop thei kei zongin ah i inn panin ah Jesu ngualzawhna, Jesu i sepnate mangngilh loin phawk tawntung, aw, kei Jesu tawh a ngualzo pa, a ngualzo nu. Tua laitakin ah ka inn sungah kikhawm thei loin Pasian biakinn siangtho sung ka om theih loh hangin tuni in ah a ngualzo pa hi veng e, a ngualzo nu hi veng e ci-in ah i omna pan tha la ciat ding hi hang. Jesu ngualzawhna in na masuan, na maban, na innkuan sungah hong tung ngiat henla, tukum sungin amah hoihna tete Jesu in hong musak ngiat ding hi cih kei kong thapiakna hi. Koi leh, tuni in ah i kikup ding in ah Paikhiatna a lian 14 sung Paikhiatna a lian 14 sung tawh tha la ding hi hang. Tulaitak in ah leitung khuahun sia in ah i mailam ding ngel hak mahmah in om laitak in ah tuni in ah Pasian i hotkhiatna, Jesu hotkhiatna, Topa hotkhiatna tuni in ah eite a mu ding hi a. Tuni in ah tua i ngen ma in ah tuni a kong simnop phadiak Lai Siangtho pen Paikhiatna a lian 14, a neu 13 le 14 tuni in ah i thalak nadingin ka deih hi. Moses in a mite tungah, "Kihta kei un, kiptakin ding un. Amah in note adingin tuni-in a hong sem ding hi." A neu 14 ah bang ci hiam cih leh, "Topa in note ading hong dosak ding a, note ahih leh na om hi ciat ding uh hi," a ci hi. I simkhiat Pasian kammal in na nuntakna sungah, na innkuan sungah, na lungtang sungah a thakin Kha Siangtho na hong sem ngiat ta hen. Israel mite in ah Egypt gam panin ah Kanaan gam zuan ding a pai laitakin ah San Tuipi a kan ding laitak lian in ah Moses a mite tungah a cih kammal hi in ah, tuni in ah ka ngen nop bulpi in hih tawh bang hang in ah hih Lai Siangtho mun hong teelkhak hiam cih leh, ka ngen nop ah tu laitakin ah i mai haksatna lianpi kiphu hi. Mun tuam gam tuam, leitung mun tuamtuam ah natna hangin saite kikhak in, nasepnate kikhak in, lungkham mang bangin ki-om in, inn sungah thongtak bangin ki-om a, i masuan ding takpi koi bang kalsuan ding, koi bang gamta ding cih kithei nawn loin i om laitakin, ka om laitakin Pasian in ah hih Lai Siangtho tawh ka lungsim sungah hih Lai Siangtho hong omsak in ah, aw, hi mah ta, tu laitakin ah mang bangin om in, lamet bei in om in, zong vakkhia thei lo in ka om hang in ah Pasian in kei hong honkhia taktak ding hi. Hih natna panin, hih natna satna tuamtuam panin Pasian hong honkhia taktak ding hi cih pen ka nuntakna sungah tel mahmah kei manin ah, tuni in ah hih pen kei bek in ah tha la lo in ah lawm le ngual teng tawh maw, lawm le ngual teng tawh a thak a tha la khawm ding hi hang. Israel mite in ah Egypt gam panin Kanaan gam a zuan laitakin ah, a mai uh a San Tuipi kan ding om laitakin ah koi bang a kan ding? Tembaw cihte la om lo. Tulai bang hi lo ahih manin ah khe tawh kan ding ci leng pen tua pen a kikan zo ngei lo ding hi. Tua laitakin ah bangzah tan a lungkham ding hiam? A mailam kalsuan to ding ci leh ngunpi in khaktan a, a nung lamah nungtolh kik ding, pelh ding ci leh a nungah Egypt ngalkapte in delh hi. Tua ahih manin ah lungkham mang bangin om ding hi. Tuni in ah i paito ma-in tawmcik hih San Tuipi a let zia maw, San Tuipi pen a koici dan hiam cih pen tawmcik en ding hi hang. San Tuipi a zaina pen a kiteh tak ciangin ah 438,000 amah a zaina hi in ah, tua ciangin ah a thukna pen pi 9,000 le pi 900 le pi 70 hi. A sauna pen pi 2,000 le pi 200 le pi 50 hi. Tua ciangin a lauhuai penpen ahi tui hatna, tua tuipi a hat zia maw, tuipi a hat mahmah zia pen bangzah hiam cih leh 233,000. Tui hat zia, tui hatna. Tuni in ah hihte ka hong ngen tak ciangin ah i ngaihsut ding khat ah bang deih ka hiam cih leh, aw, tua a dong a, a lian a zai a thuk tui, tua a ta a hat lai pen Israel mite in bangzah ta in ah lau ding hiam? Koi bangin kantan ding cih pen amau zong thei lo in, lungkham mang bangin om in, tua i sungah Topa hotkhiatna na mu veve hi. Tuni in ah eite in zong i mai-ah i masuante zom thei lo in nungkik ding ci leng lah i nungkik nang om lo. Masuan lah kizom thei tuan lo. Lungkham mang bangin Israel mite bangin i om laitakin Topa in a mite hong nusia lo a, a mite a dingin ah kiptakin amah in na hong sem ding, hong honkhia ngiat ding hi. Khatna ah Moses kammal tung panin a thailak ding, khatna ah kihta kei un. Lau lo ding hi photphot ei ve. Bang hiam cih leh ei le ei kimuanna tawh lau khang e, hi khang. Tulaitak a natna pen ei le ei kidal zawh thu zong hi masa kei mah. Ahi zongin ah kihta lo ding. Bang hang? Jesu tawh omkhawm pah hi. Ka Topa ka Pasian in kei tawh omkhawm hi cih ei le ei kimuang ding in ah lau lo taka om ding hi hang hi. Pasian tawh tawntung kizom ding. Khatvei i ngen bangmah in ah Pasian tawh a man taka kizom po leng Pasian in a mite hong nusia lo hi. Nihna ah kiptakin ding un. Tua tha la ding hi a. Kiptakin ding un. Tuni in ah i kim i pam ah natna satna te om mah ta se leh Jesu sungah kiptak a om ding. Tua natna satnate bangzah ta in ah kim i pam ah mite natna satnate ngah in lungkham mang bang om laitakin nang in Jesu khephung ah kiptak a ding ding in ah amah tawh hun la khawm ding cihna hi. Lau lo tak ding. Leitung thu le late pen ngaihsun lo ding hi kei, ahi zongin ah nang ngaihsutna sang in ah Pasian hong itnate ngaihsun zaw inla amah sungah kiptakin om hi. Tua ahih nak leh Pasian in hih natna satna pan hong honkhia ding hi. Israel mite in ah tua San Tuipi a kantanpih mah bangin ah tuni in ah na haksatna khuampi khempeuh Jesu in hong kantanpih ding hi. A thumna, na muh Egypt mite note na mu kik nawn kei ding uh hi. Tuni in ah hih tawh tha la lai ding hi hang. Ute naute sanggamte aw, tuni in ah i muh haksatna, i kim i pam ah i tel haksatna khempeuh pen Pasian hun khat ni ciangin ah amah hotkhiat ni, amah hotkhiatna i tel ni ciangin ah i mu kik nawn kei ding, mu nawn lo ding hi hang. Beimang ding hi. Mu nawn lo ding hi hang. Tu laitakin ah i mai hong khaktan, i nasepna khempeuh hong khaktan, natna satna khempeuh pen mu nawn lo ding. Pasian tawh i omkhawmna pen hong kitel ding. Bang hiam cih leh eite ngen suk in ah, bang mu nawn lo ding, koi banga om ding ahi a, hih a ta natna satna tam, hih a ta natna satna khang mu nawn lo ding cih bel hi thei kei na ci kha ding hi. Ahi zongin ah Topa in dosak ding hi. Nang do kul lo hi. Nang in bangmah sem zo kei teh, kei in bangmah sem zo khang. Ei pen bang hiam cih leh Topa khephung ah kiptak a ding ding bek hi hang. Hong dosak ding Pasian hi. Amah vantung mite tawh Pasian hong dosak ngeingei ding hi. Tu natna satna panin tu ciang ludamna cidamna hong pia ta in, na mailam na masuan ding khempeuh zong aman tavuan la zo mahmah hi. Sanggam, tuni in ah lungkia kei in. Na masuan bangzah ta in ding mah ta se leh, na masuan khempeuh bangzah ta in ah lem lo in om mah ta se leh, na sem thei lo in nipi khat nipi nih, kha khat kha nih om mah ta se leh cin, Topa in hong ompih veve hi. Topa in ah tua teng khempeuh hong kantanpih ding hi. Na haksatna nguntui bang lian mah ta se leh tuni in ah aman hong kantanpih ding hi. Amah khephung ah kiptakin na om in. Topa in hong dosak ding hi. Na haksatna khempeuh Topa in hong dosak ding hi. Tuni in ah Topa tawh hun la ngiat ding hi. Bang hiam cih leh hih mun santak a tha ka ngah mahmah Lai Siangtho mun khat pen bang hiam cih leh, note na om hi chet ding uh hi, ci. Tu laitak na i septe om lo hi. Natna satna bangzah khang semsem, a ni a ni in khang semsem. Kim le paam thu le la sia semsem. Hi mah ta se leh om hi ciat a, Pasian in a tate pen tua teng tawh lungmang, lungkham, khitui luang ding hong deih lo, hong omsak hi ciat in tu laitakin ah Pasian in hong omsak hi ciat hun hi a, nang in a om hi ciat sungin Pasian tua natna khempeuh vat mai ding a, na mai hong khaktan thu le la khempeuh, nang hong nawngkaisak thei thu le la khempeuh Pasian in vat mai ding hi. Nang hong omsak hi ciat Pasian hi. Tu laitakin ah tua mah bangin ah i omna peuh ah lungkia lo ding, thanem lo ding. A laisai kei ka nasep loh zawh nipi khat nipi nih pai ta. Sang ka kah theih loh zawh tun kha khat kha nih bang pai ta. Inn lam ciah nuam mah ta se leng ciah thei lo. Khualzin nuam mah ta se leng zin thei lo. Ci-in ah na om om laitakin na khualzin theih nang, na sang kah theih nang, na nasep theih nang tua khempeuh Pasian hong vaihawmsak laitakin nang a om hi ciat na hi hi. Tua mah bangin ah lungkia lo ding hi a, Pasian in hong honkhia hi. Topa hotkhiatna mu un. Tuni-in ah nang le ken Pasian hotkhiatna taktak a mu hi a. Leitungah mi tampi tak si, mi tampi tak natna satna ngah in, dipkua in om a, ngal le sa hangin mi honkhat in sihna thuakin, ngal le sa hangin kidonate hangin ah an duh ngilkial in mi tampi tak om a. Ahi zong tua sung panin nang le kei hong honkhia pa in tu laitak i haksatna tampi takte zong hong gualzawhpih teitei ding hi. Tuni-in ah nang deih bang Topa, nang deih bang Topa, na khe phungah kiptakin hong ding ing. Kong kikona awte Topa hong za in. Na deihna bangin ka nuntaknate hong zang in, ka masuan bing mahmah ei Topa. Nangmah sung bekah lungnopna om ei ci-in ah khatvei Topa tawh hun lakhawm in. Ama khe phungah kiptakin ding ding hi hang. Khatveivei ciangin ah i kim le i pamte thu le la ngai leng, leitunga thuthang tuamtuamte, leitunga news tuamtuamte i et tak ciangin i lungkham hi. Aw, bang hun ciangin ah Kawlngam ah, Zongam ah hih bang hong piang ta maw? Hih bang kidona hong piang ta maw? Hih bang natna satna hong piang ta maw? Ci-in ah kilungkham thei. Leitung thu le la tampi na ngaihsut leh na kha hong dah kha thei zaw ding hi. Tua sangin ah leitung thu le late ngaihsunsun loin Pasian hong itnate ngaihsun in, amah sungah kiptakin dingin om leng i lungmuang in i khamuang ding a, ei a ding i haksatna khempeuh Topan hong dosak ding hi. A mi Israel-te tuipi tui-ah ta a lian, a thuk, a zai, leikeu helhel tungah a paisak Pasian in nang le kei zong hong nusiat lo ding hi. Sanggam aw, tuni-in ah nuntakna pen ei khut sung om lo hi. Nuntakna a bawl a neipa khut sungah om a, tua zui-in eite a ngamtang lengmeng hi lel hang. Lungkiat nading khat zong om lo hi. Tuni-in ah a lamdang takin Topa ompihna pen eite in i mu khin hi. Tua ciangin Israel mite mai-ah a pai Pasian vantungmi kikhin in amaute nungah a pai hi. Na nung pan hong, na mai panin hong makaih bel in zong na nung pan zong makaih hi. Tua ciang na siatna sung panin Topa in hong honkhia ding hi. Natna satna sung panin ah Pasian hong honkhia ding hi. Na nung na mai-ah vantungmite hong cingsak Pasian hi. Tuni-in ah sanggam, nu le pa, lawm le ngualte aw, i omna mun peuhpeuh ah, i omna mun ciatciat ah i kikhawm thei kei zongin, i omna munah Pasian tawh hun ngah in, Pasian khephungah zuan kik in, nang deih bang Topa, ka nuntakna nangmah khut sungah om hi. Na khephungah hong zuan in, ka itna bang tawh hong zuan in, hoihna khat zong nei keng. Ahi zong Topa aw, na ta hong nusia kei in ci-in tuni-in ah, lecin Pasian i hotkhiatna na mu ding hi. Pasian i tatkhiatna na mu ding hi. Natna satna pan hong honkhia ding hi. Zawnna ngauna pan hong honkhia ding hi. Na haina panin pilna tawh hong laihsak ding hi. Sum le pai na kisapna panin zong Pasian hong hotkhiat leh sum le paite aman hong sik lel ding hi. Tuni-in bang tawh lungkham na hiam, bang tawh buai na hiam? Tuni-in ah Natna tawh buai na hiam? Natna tawh lungkham na hiam? Sanggam aw, a lamdang takin Topa in nang le kei hong honkhia khin hi. Tuni in ah lungngaih tak lai ding in ah Late nambat 56 tang 56, 13na, sihna panin nong honkhia khin hi. Nuntakna khuavak sungah ka pai theih nadingin ka khe a tal nading panin nong honkhia hi ci. Koi pan honkhia hiam cih leh sihna, i sih theih nading mun le mual panin Jesu nong honkhia hi. I sih theih nading tampi tak natna satna om mah inteh, tuate sung panin hong honkhia a, i puk theih nading, i talna, i tal leng pen, mihing pen, tal leng pen a kisi thei ahi mah bangin ah, tua i tal nading, i khe a tal nading mun panin zong Topa in hong kem hi. A lamdang takin Topa ompihna tuni nang le kei i mu khin zo hi. I sihna panin ah, i sih nading panin ah hong honkhia a, nuntakna khuavak sungah hong paipih khin hi. Tuni in ah Topa ompihna, Topa kalsuanpihna nang le kei in ngah khin hi hang. Aman hong honkhia khin hi. Tua mah bang lungkia lo ding, lau lo ding, a lamdang takin Pasian ompihna nang le kei ngah khin hi. Tua hi ciangin ah Pasian in kei hong honkhia hi ci-in ah lunghimawh lo takin, lau lo takin na omna peuh om in. Pasian tawh, Pasian sungah kiptakin na om in. Tua ahih nak nak leh Pasian in nang le kei hong honkhia khin hi. Israel mite a hotkhiat mah bangin ah a honkhia Pasian hi. Tu laitakin ah a nek tui dawn tawh na haksa hiam? Na nek ding a om kei hiam? Na tui dawn ding a om kei hiam? Lungkham kei in. Pasian in nang hong sikla lo ding hi. Israel mite in ah tawl in ngimin ngam sung a om laitakin ah, tuidun a om laitakin ah, suangpi sung panin ah tui a phulsak pa in nang dangtakin ngilkialin hong koih lo ding hi. Tua mah bangin sanggam nu le pate aw, tuni in ah na haksatna khuampi hong vaktatsak zo hi. Na lungkhamna khuampi Jesu hong puaksak zo hi. Tua mah bangin ah tuni in lungkham kei in, lungneu kei in, thala in, na mai bangzah tan bing mah ta se leh. Tu laitakin ah mailam pai ding ci leng lah kumpite in ah khaksiat, nunglam pai ding khaksiat, mun khat ah na din nginge laitakin, tua laitak mah in Pasian i ompihna, Pasian i kalsuanpihna, Pasian hopihna aman na muk zaw ding hi. Tua mah bangin sanggam nu le pate, lawm le gualte, na omna ciatciat uh ah Topa in thupha hong pia ding hi. Lungkham mangbang na om laitakin lungnopna hong pia ding hi. Na haksatna meilum bangin a kai laitakin ah hong thengsak ding hi. Lawm le gualte aw, tuni in ah i om omna mun panin ah thu ngen ding hi a. Leitung pen a sia semsem hi. Leitung pen siat lam a manawh semsem hi. Tua kawmkal ah nang bang tawh na buai lai hiam? Pasian hotkhiatnate a tel mah na hiam? Pasian sungah nungta mah na hiam? Pasian itnate a tel mah na hiam? Khatvei kisit kik in ah Pasian tawh hun la ding hi hang. Hun le nite hong sia semsem hi. Maw? Tua mah bangin ah na nuntakna a siat loh nadingin, na nuntakna a siat lawh loh nadingin, na khe a tal loh nadingin Topa in nang hong kem hi. Nuntakna khuavak na ngah nadingin, tawntung nuntakna na ngah nadingin Jesu hong sepsak khin zo hi. Tuni in ah hih haksatna sungah hong ompih Pasian hi. Haksatna pen om lo ding hi lo hi. Haksatna pen om ding hi. Ahi zong tua haksatna sung gualzawhna eite in, Pasian ompihna eite in i mu ding hi. Tua ahih ciangin ah tu laitakin ah na haksatna, na beidonna meipi bangin sah mah ta se leh Pasian in pen hong thengsak ziau ding hi. Tu laitakin pen na om hithiatna, bangmah sem se lo, bangmah bawl se lo, na om hithiat laitakin pen kua in na sem hiam cih leh Pasian in na semsem hi. Pasian in na mai hong khaktan thu le la khempeuh pen hong vatsak laitakin ah nang a om hilhial na hi hi. Israel mite in ah phunphun in ah Egypt ngamah om le ung hih bang haksatna tuak kei nung ci-in ah a phunphun laitakin ah kuan na sem hiam cih leh Pasian in na sem hi. Tuni in ah nang le kei zong a la, bang hang a in ah na piang sese ahi a, bang hang in ah hih bang om sese ahi a, maban khempeuh senpi kei ta kei ci-in ah na phunphun laitak in Topa nang a ding in ah na mailam a ding a si a ngel lohna khempeuh aman na semsem, na semsem. Hun khat ni ciang amah i sepna tungtawn ah Israel mite tui tung ah leikeu a a bawlsak mah bangin tuni in haksatna khempeuh zong aman in a nuam pen a hong laihsak ding hi. Tu laitakin na muh haksatna, na kim na pam ah a om natna satna khempeuh pen na mu nawn kei ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in hong dosak khin hi. Pasian eite a ding hong dosak khin hi. Pasian in nang le kei a ding hong dosak khin hi. Zomite a ding hong dosak khin hi. I omna mun ciatciat ah Zomite Topan thu hong pia ding hi. Lungkia lo ding hi hang. I biak Pasian in man takpi hi. Van le lei a bawl Pasian hi. Tua ahih mah bang lungkia lo in ah amah sungah kiptakin ding in, lau lo takin amah sungah kiptakin ding ding hi hang. Tu laitak pen phunphun ding hi lo hi ei. Tu laitak pen tautau ding hi lo hi ei. Bang hang hiam cih leh nasem mun khat pen na nasep zo zong tam kha thei ding hi. Tawl mahmah ding na hih ciangah zong Pasian hong omsak hi chet zong hi veve lo ding hi. Natna satna khempeuh pen Pasian in vat mai nuam ahih manin tuni in ah nang le kei hong omsak hi chet hi. Tuni in ah kei ngenna tungtawn hi lo zaw in ah hih Pasian i kammal pen Paikhiatna lian 14 sung deih taktak na sim lecin tuni na nuntakna teitei, na nuntakna khat teitei sungah khamuanna Pasian hong pia ding hi. Aw, kei koi bang om ding ka hiam? A kihta lo ding maw? Kiptaka a ding ding pa maw? Ahih kei leh tu laitak haksatna khempeuh pen a mu nawn lo ding maw? Ahih kei leh kei tu laitak ka om hi chet pen a bang ding hiam, Topa hong deih hiam cih pen na tel ding hi. Tua ciangin ah nang in zong na omna panin ah, na omna panin ah hih Paikhiatna lian 14 sung Israel mite in ah San Tuipi a kanna teng hoihtak na sim in. Tuni in ah i thu khup nuam in ka khup nadingin bang hiam cih leh Moses i phatna late maw, Moses la 15na, Paikhiatna lian 15 sungah Moses lungdam lua hi. Tua ciangin ah Pasian tungah phatna la sa hi. Tua mah bangin bang hangin hih a ta nuam hiam cih leh makaipa pen phutsatna la thuak ei, ngensiatna la tampi tak thuak hi. Ahi zongah tua i sungah a kilam en zo, mihingte ngaihsutna panin ngaihsut zawh loh ding tua ngunpi kantan in a nung ah a hong delh ahi Israel mi, Egypt mite a muh nawn loh taktak ciangin Moses pen lungdam in phatna la sa hi. Tuni in ah nang in zong Moses bangin phatna la, lungdam taka Pasian ngei a phatna la na sak ding ni hong nai ta hi. Tuni in ah amah in na hong sem hi. Na haksatna khempeuh hong zawhpih ding a, na beidonna khempeuh hong zawhpih ding a, tua ciang Pasian i Moses bangin phatna late i sa ding hi. Tua mah bangin ah Pasian i phatna late a sasa dingte i hi hi. Hih ciang hong gualzawhpihpa, hih ciang hong tonpihpa tungah tuni in phatna late sa leng kikhial lo ding hi. Lungdamna late lungdam kohkoh leng kikhial lo ding hi, sanggam aw. Tuni in ah Moses i kammal sawh, Pasian dangte tawh kibang lo Pasian. Bang hiam cih leh tuni in ah hih natna satna teng khempeuh pen a vengsak thei pen lei le van a bawl Pasian, Zomite Pasian bek mah hi e. Maw, kim le paam a milim biate i Pasian in natna satna khempeuh vengsak thei ngei lo hi. Bangmah noptuamna phattuamna pia lo hi. Tua ahih ciangin sanggam aw, tuni in ah Pasian i ompihna, Pasian i kalsuanpihna pen nang le na innkuan sungah hong tung ngiat ta hen. Pasian hotkhiatna pen nang le na innkuan sungah tung ngiat ta hen. A lamdang takin Topa in na hong sem ngiat ta hen. A lamdang takin tuni in ah na maban khempeuh a lamdang tak Pasian hong honsak ta hen. Na sepna khempeuh hong gualzawhpih ding a, na hihna bangkim ah Topa in thupha hong pia ding hi. Ka i omna ciat panin thu kingetsak ding hi hang. Pasian i hong hehpihna le Jesu hong tatkhiatna thupha, Jesu hong hotkhiatna thupha in nang le na innkuan sung om ngiat ta hen. Na nasepna khempeuh om ngiat ta hen. Na omna khempeuh ah Topa in hong tonpih henla, a lamdang takin amah ompihna, a lamdang mah kalsuanpihna, Sangpenpa anglim sungah na omna pen tuni hong telsak in, khamuanna, lungmuanna hong pia ngiat ta hen. Mailamah Pasian i ompihnate a mu semsem ding, Pasian i hong tonpihnate a tel semsem dingin thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah ei leh.